Nyob zoo hav zoov sab, ntawm no kuv yog Nkauj Mim. Kuv zoo sab tshaj plaws uas mej tseem nyiam kuv hais dlaab neeg los yog neej neeg los sab sib haum. Tshwj xeeb tshaj plaws uas mej txhawj, uas mej tseem tsis ca le av, mej tseem muaj dlej sab sau ntawv tuaj hais tuaj qhuas rau kuv hab, ces twb ua rau kuv zoo zoo sab tsis txawj kaag le lawm. Ua ntej ntawm no, kuv lug has ua mej tsaug tag, ces kuv yuav lug has txug ib tug dlaab neeg los yog neej neeg los sab sib haum tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm Tuam muaj lub npe sau has tas Nas Pog tsis nyam nyab Moob le. Yog le hov mej suav dlawg sib paab cuag nrug kuv noog moog saib txuj dlaab neeg ntawm no yus tu sab npaum le caag os. Nyob rau ntev naj hab ntau xyoo lug lawm tag puab muab xaav lug txug ces twb yuav taag ib tam neej lawm tag os. Nyob rau lub zog ntawd txawm yog lub zog Paag Dlej Lab. Lub zog ntawd yog ib lub zog Moob dlawb, muaj ib tug tub, nwg zoo nraug heev le, hab nwg yog ib tug tub txim txaj, txawj tshuab qeej tshuab tsaa, tsis has tus laug tus hluas los yeej nyam nwg, vim nwg yog ib tug neeg paub taab, tsis has tej kwv tij muaj pluj muaj tuag, muaj mob muaj nkeeg los nwg yeej moog saib, moog paab txhij paab txhua, vim nwg yog ib tug tub uas zoo heev le. Vim yog le ntawd nyob rau ib lub zog dlej dlawb, lub zog dlej dlawb ntawd nyob tsis dleb lub zog Dlej Lab heev le, tab sis lub zog dlej dlawb ntawd txawm yog ib lub zog Moob Leeg. Lub zog dlej dlawb hab lub zog Dlej Lab ntawm no sib ntxub kawg nkaus le, vim has tas koj yog Moob dlawb, kuv yog Moob Leeg, sib ntxub sab plawg le. Vim has tas lub zog dlej dlawb yog ib lub zog Moob Leeg, tab sis txuj moo tsis muaj, txawj luj yus txawj laug, txawj laug yus txawj tuag. Lub zog dlej dlawb ntawd hab lub zog Dlej Lab no yeej yuav tsis muaj ib tug tib neeg Moob dlawb los yog ib tug tib neeg Moob Leeg yuav moog li. Sib ntxub tshaj plawg le, koj los tsis vaam kuv, kuv los tsis vaam koj. Nyob rau lub sij hawm ntawd, koj muaj ib pluag noj los koj tsis hu kuv, kuv muaj ib pluag haus los kuv tsis caw koj, vim yog txuj kev sib ntxub luag ntawm has tas koj yog Moob dlawb, kuv yog Moob Leeg. Tab sis lub zog Moob dlawb uas lub zog Paag Dlej Lab ntawm no muaj ib tug tub hu has tas Tub Li no, yog ib tug neeg zoo tshaj plawg, txawj tshuab qeej zoo heev le, cov nthaam moog txhua txhua tsav qhov xwb. Vim yog le hov, nyob rau lub zog dlej dlawb txawm muaj ib tug tib neeg laug tau taag lub neej hab txuj sa lawm tag os puab. Lub sij hawm ntawd cov Moob Leeg tsis muaj leej twg yuav txawj qeej, puab tsis paub ua le caag, puab tau sab laj has tas peb yuav ua le caag, tam sim no peb tug neeg no zoo le nuav lawm. Puab suav dlawg lug zaum sab laj has le ntawd. Txawm muaj ib tug has tas, Au, tam sim no peb tsis txhob txhawj, kuv hnov has tas nraag puab lub zog Moob dlawb Dlej Lab nraag muaj ib tug hu has tas Tub Lis no yog ib tug neeg txawj tshuab raj hab txawj tshuab qeej zoo heev le nuav. Tsi has tej neeg muaj pluj muaj tuag los nqaum paj nqaum ntsua txug lub tsab peb caug nwg yeej moog rhuav laib zoo heev le nuav. Yog le hov peb kuj moog thov nwg kag xwb. Ua, tsi tau lauj. Moob Dlawb hab Moob Leeg muaj kev chau chim, peb yuav moog has tsi laib. Yog peb moog lawm, yuav muaj teeb meem luj vim txuj kev sib ntxub ntawm peb na. Ua, yog peb tsi moog peb yuav moog ntshav, twb neeg qhov twg mas twb tsi muaj neeg le lawm ne. Peb yuav tsum laib moog thov tug tub ntawm nuav tuaj xwb as. Yog peb tsi moog thov, es leej twg yuav tuaj paab peb no? Thaum ntawd txiv ntxawm Kaim yog ib tug neeg coj taag nrho lub zog nyob rua huv lub paag dlej dlawb hov. Nwg txawm has tas, O, kuv xaav has tas peb yuav laib moog thov Moob Dlawb tug tub hov tuaj paab peb tag tag le. Yog has tas peb tsi moog thov, peb yuav moog ntshav tsi laib neeg qhov twg ntxiv le lawm lauj. Kuv twb moog taag puag tim peb ob lub zog uas muaj cov peb cov Moob Leeg nyob tid, tab sis cov txiv qeej yeej tsi nyob taag le lawm, puab moog tshuab qeej nyob rua lwm lub zog taag le lawm. Yog le hov peb yuav tsum laib moog thov Moob Dlawb tag tag le hov, vim lub sij hawm tsi ncav rua peb le lawm. Moob Dlawb hab Moob Leeg muaj kev chawj chim luj tag npaum le nuav, peb yuav moog ua caag? Peb haj le moog thov laib mas Moob Dlawb na. Txiv Kaim, txhob txhawj, kuv mam le moog. Lub sij hawm ntawd txiv Kaim yog ib tug coj tag nrho nyob rua huv puab lub zog hov. Txiv Kaim hab txiv Kaim coj txiv Kaim ob tug tub uas twb tas hluas nraug taag lawm hab, puab txawm tau moog nraag lub zog Moob Dlawb Paag Dlej Lab. Thaum puab moog txug nraag, txiv Kaim txawm moog ntsug puab tug thawj tswm zog los yog tug thawj pej xeem los yog tug neeg npaab thaam txug puab tug neeg npaab hab txiv Kaim ob tug tau sib thaam. Ob tug thaam moog thaam tuaj, hab le has tas txuj kev Moob Dlawb hab txuj kev Moob Leeg tsi txhob ua chaw txuj ntxiv ntxiv lawm. Moob Dlawb muaj dab tsi los Moob Dlawb yuav thov Moob Leeg paab, Moob Leeg muaj dab tsi los Moob Leeg yuav thov Moob Dlawb paab. Ob tug tau thaam txhua tsav txhua yaam le hov taag. Lub sij hawm hov ob tug txawm thaam tas taag nrho lawm. Tug txiv ntxawm Kaim ntawm no, nwg txawm moog thov Tub Lis nyob rua ntawm Tub Lis nam hab Tub Lis txiv ob tug lub tsev, tau moog laub dlej laub cawv rua Tub Lis nam hab Tub Lis txiv puab haus, puab tau thaam moog thaam tuaj ua rua puab kuj nkag sab hab. Vim has tas puab yeej sib ntxub kawg, tab sis thaum tug neeg npaab los yog tug tswv zog puab thaam le hov taag ces ob tug kuj xaav has tas rua ob tug tub tub moog paab ib zag xwb los yeej tsi ua le caag. Lub sij hawm hov thaum coj Tub Lis tuaj paab puab lub tsev ntawd taag, Tub Lis yog ib tug neeg lub sab nrhuav, lub plhu xoob xais, lub cev zag txag, zoo nraug tshaj plawg, naav ces khaub ncaws, nrug rua lub tshis moob, nrug rua lub tsho nyaj, nrov zis zeeg, tsawv nkaus tsab qeeb ntoo lub kaus mom moog. Ua caag thaum Tub Lis moog txug peg, tsi has tug laug tug hluas los yeej nyam Tub Lis tag nrho, vim Tub Lis yog ib tug neeg zoo nraug heev le. Puab mas nim saib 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 Tub Lis moog pluj huv puab lub tsev lawm tag, Tub Lis moog tshuab tshuab qeej nyob rau nub ntawd ib nub. Taag kig pum kev, Tub Lis sawv lug, ua caag Tub Lis ntsa ntawm qhov rooj hauv mus rau hauv, pum ib tug hluas nkauj mas zoo zoo nkauj, plaub hau ntxeev yeeg luag lees ntxi, kwv tsaab dlej lug huv, kwj ha lug. Tub Lis xav has tas tsis ntxaa ncauj thaam los ua caag yuav zoo nkauj ua luaj hab yuav raug sab ua luaj li. Tub Lis haj le nqeg kag rau hauv mus. Tub Lis txawm mus nrug Dlej Ntxhee tham. Tub Lis txawm has tas, Nyob zoo os leej muam, koj nyob hauv lub zos no los? Kuv nyob hauv lub zos no mas, koj tuaj los tus leej nus? Kuv tuaj mas. Tus leej nus, yog le hov koj lam tuaj xwb los yog koj tuaj dab tsi os? Koj txheeb ze peb txiv ntxawm Meej puab peg hab los? Tsis yog, kuv yog cov Moob Dawb uas nyob lub zos Dej Liab nrad, tab sis twb yog hais tias pem nej no lawv tuaj xav tau kev pab es lawv tuaj thov kev pab ntawm kuv, es kuv tuaj xwb os. Os, le hov los koj puas yog tus uas hu ua Tub Lis uas neeg cav cav has tas koj yog ib tug neeg txawj qeej hab txawj tsaaj no na? Os, kuv yog los mas. Os ho, zoo sab heev li os, uas kuv tseem laib ntsib koj hab. Koj mas zoo nraug kawg nkaus, hab yog ib tug neeg muaj hwj chim kawg nkaus, tsim nyog qhov neeg ntiaj teb cav koj tag tag li os, Tub Lis. Ab, tsis npaum ntawd thiab, es yog li koj hu li cas ne? Os, kuv ces kuv hu has tas Dlej Ntxhee no na. Yog li nej lub tsev nyob qhov twg os, Dlej Ntxhee? Os, peb lub tsev nyob peg qaum zog peg xwb os. Yog li ntawd, koj puas kam coj kuv mus saib nej tsev na, Dlej Ntxhee? Laib kawg los mas, tsuas yog has tas koj kam mus saib peb tsev xwb os. Mus ces koj kuj nrug kuv mus no mas, koj puas tau khoom na? Lub sij hawm thaum ntawd Dlej Ntxhee hab Tub Lis ob tug tau mus txug peg Dlej Ntxhee puab tsev. Ob tug txawm tham tham le hauv tag ces Tub Lis txawm nqeg lug lug txug ntawm Tub Lis puab tsev. Tub Lis txawm lug tshuab qeej nyob rau lub sij hawm ntawd tag lawm, tab sis Tub Lis lub sab ywj faab ywj fwm vim has tas Dlej Ntxhee twb nyag lawm Tub Lis lub sab lawm. Tshuab qeej los twb tshuab tsis yog li lawm, lub sab lub ntsws ces twb nyob rau ntawm Dlej Ntxhee tag, ho Dlej Ntxhee los twb nyag nyag Tub Lis kawg nkaus li. Ua dab tsi los ua tsis tshee li lawm, xav txug Tub Lis tag li lawm xwb. Yog li hov, Tub Lis tshuab qeej tag nub hov, Tub Lis xub hauj lwm tag lawm, Tub Lis txawm lug has rau Dlej Ntxhee has tas, Dlej Ntxhee, kuv twb mus tshuab qeej tas lawm, yog li ntawd hnub no kuv yuav rov qab mus nram peb lub zos lawm. Yog li koj puas kam muaj sij hawm kuv tuaj ua si koj na? Os, Tub Lis, koj twb tshuab qeej tag lawm los? Kuv kam kawg los mas, ntshe tsam koj tsis kam tuaj xwb os. Dlej Ntxhee, kuv kam kawg los mas. Yog li ntawd, muaj sij hawm kuv yuav tuaj nrog koj tham pem ua si puas tau na? Tau kawg los mas, yog has tas koj nyam kuv tag na. Thaum nkawd ob tug tham tham li hov tag, ces Tub Lis lug tsev lawm, ho Dlej Ntxhee los mus hauv tsev lawm hab. Tsis ntev tom qab no, Tub Lis naj mos naj mos tuaj, vim has tas Tub Lis puab ces nyob tsis deb Dlej Ntxhee puab hab. Dlej Ntxhee puab ces nyob li puag pem dlej, puag lub zog ces nyob rau puag pem qab hauv dlej dlej dlawb, ho Tub Lis puab nyob nrag qab. lub dlej lab, ces Tub Lis tuaj ntsag tuaj rau pem dlej ntxhee puab yuav tsum yog li 2 xuab moos rau 3 xuab moos ntawd xwb. Nyob ob tug sib tham kuj zoo lawm hab, vim has tas Tub Lis los nyam dlej ntxhee, dlej ntxhee los nyam Tub Lis, ob tug sib sib tham, ob tug txuj kev los zoo zoo kawg nkaus li. Tab sis Tub Lis nam hab Tub Lis txiv lawv yeej tsis paub has tas Tub Lis mus tham dlej ntxhee yog hluas nkauj Moob li los yog hluas nkauj Moob Ntsuab li. Tub Lis los kuj tsis tau qha ob tug li. Nyob rau thaum ntawd Tub Lis hab dlej ntxhee ob tug yeej sib hlub heev lawm. Tab sis dlej ntxhee tsuas yog ib tug hluas nkauj Moob li, Tub Lis los yog ib tug nraug Moob dlawb. Txuj kev hlub ntawm ob tug tsis yog ib txuj kev hlub tau ywj sab li os, yog ib txuj kev hlub tu sab kawg nkaus. Yog li ntawd muaj ib hnub Tub Lis hab Tub Lis nam puab mus ua teb, Tub Lis txawm has rau Tub Lis nam has tas, Niam, hais dab tsi rau koj puas tau na? Ab me tub, muaj dab tsi ces hais los xwb mas. Niam, kuv xav nrog txiv neb tham na. Ais, koj xav nrog koj txiv wb tham, koj xav nrog koj txiv wb tham dab tsi na me tub? Niam, kuv xav hais tias kuv xav yuav nyab no. Ab me tub, koj xav yuav nyab los tau kawg los mas, tab sis niam xav paub hais tias koj yuav yuav nyab qhov twg na? Tau ib ntus no koj pheej mus yos li yos xwb, koj tsis nyob hauv tsev li. Es niam xav paub hais tias niam tus me tub yuav nyab nyob qhov twg na? Niam, hnub twg kuv txoj los ces koj yeej yuav paub xwb mas, txiv neb yuav paub xwb mas, es kuv nug saib neb puas kam yuav xwb. Thaum ntawd Tub Lis txiv tau teb rau Tub Lis has tas, Ab me tub, txiv los yug tau koj ib leeg xwb, saib nyiam tus twg ces kav tsij coj los los mas. Ib xyoos koj niam wb los laus lawm zuj zus, wb tsuas yug tau koj ib leeg tub xwb. Saib yog hais tias nyiam leej twg lawm los coj los li mas, koj txiv mam pab nta koj. Ua rau Tub Lis haj yam zoo sab sab qhov qub tuaj lawm. Yog li hov, hmo ntawd Tub Lis mus txug pem Dlej Ntxhee puab, Tub Lis txawm hais rau Dlej Ntxhee has tas, Ab Dlej Ntxhee, wb twb sib tham tau ntev ntev no lawm, kuv yuav xav hais tias yog kuv hais dab tsi koj, koj tsis xav li cas no, koj puas kam mus yuav kuv mus nrog kuv nyob na? Ab Tub Lis, cas koj yuav has tau zoo kuv sab luaj li os, koj paub has tas kuv tos koj lo lus ko ntev npaum li cas lus lawm. Yog has tas koj kam yuav kuv tag na, ces kuv yeej yuav koj xwb mas Tub Lis. Kuv yeej hais tiag tiag os Dlej Ntxhee. Kuv twb hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd, nkawd twb kam tas lawm. Nkawd hais tias yog kuv nyiam leej twg ces kav tsij coj mus. Yog li ntawd hmo no kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob lawm lauj. Yog has tas koj nyam kuv tag tag li no ces tag kis koj mus has koj kwv koj tij, has koj ib puab tuaj has kuv nam hab kuv ib puab, kuv mam mus nrug koj nyob, mam mus nrug koj ua neej os. Li ntawd mas Dlej Ntxhee. Nyob rau thaum ntawd, hmo ntawd rau tag kis xwb, Tub Lis los yeej tsis qha rau Tub Lis nam hab Tub Lis txiv paub has tas Tub Lis tham ib tug hluas nkauj Moob li yog Dlej Ntxhee li. Vim Tub Lis kuj ntshai tsam has tas ob tug tsis pub Tub Lis yuav. Tub Lis tau thov Tub Lis txiv, Tub Lis txiv txawm tau pais thov Tub Lis txiv puab cov kwv tij, puab txawm mus ua caag tham puab mus txug Tub Lis qha has tas mus txuj kev ntawd, ua caag puab ntsa tsuas yog txuj kev moog lub zog Moob Leeg xwb. Tab sis puab tsis paub ua caag, vim puab nra Tub Lis lub ntsej muag luag ntxhi hab zoo sab heev li. Puab txawm pais thov Moob Hab tag, Dlej Ntxhee nas hab Dlej Xeeb ib txiv. Lub sij hawm ntawd, Tub Lis hab Dlej Ntxhee ob tug lug txug tsev. Tub Lis txiv ces nim chim chim es lug txug ces nkag plawg tom tsev, nkag plawg huv txaaj xwb, nim chim chim. Tub Lis nas has tas, Koj txiv, ua cas zoo li koj chim chim na? Txhob chim chim mas, twb coj nyab los ne, kav tsij sawv, yawg twb tuaj ntawd lawm, yawg Koob yuav lwv qaib rau nkawd. Ho yog koj niag tub ces tsis txim txiaj li os. Ua cas no, cas niag tub tsis txim txiaj no, twb mus yuav nyab koj tsis hais tsis koj. Koj niam, xav hais tias mus yuav nyab, yuav mus yuav nyab zoo li cas? Mus yuav niag nyab Moob Leeg, niag nyab Moob Nruab xwb na. Dhuav dhau lawm koj niam. Kuv xav hais tias pom xeeb yuav nyab ces ntshe yuav yuav nyab Moob Dawb, ces tseem mus yuav nyab Moob Leeg xwb, xyov li os. Ha, koj txiv, koj hais li cas no? Koj hais tias wb tus nyab ntawd yog nyab Moob Nruab xwb no. Niag nyab Moob Leeg puas yog pem lub niag zos pab dej dawb pem na? Ho yog, has tsis yog los mas, has tsis yog pem lub zos niag pab dej dawb pem los mas. Koj tej niag tub no xyov li os. Twb yog ib tug neeg nrov koob nrov npe tag npaum no, tseem mus yuav poj niam tej tug niag Moob Nruab Moob Leeg tsis txawj tiam qhua tiam dab, xyov li os koj niam, xyov koj qhuab qhia li cas li. Ho koj txiv, yog hais tias cov niag Moob Nruab Moob Leeg pem pab dej dawb ntawd xwb mas, kuv tsis pub yuav li hos, rov qab xa rov qab mus xwb, yeej tsis tso yuav li hos. Tsuav, txhob hais hais lawm, yuav tsis yuav los twb yuav los txog lawm, nyob twj ywm. Xa mus los yuav poob ib teg nyiaj xa thiab, kav liam, nws nyob nws, nws nyob tau nws nyob nws, nyob tsis tau kav liam nws mus nws. Cas tej niag tub no los yuav tsis txim txiaj li. Twb los thov yus, twb los hais yus hais tias yuav mus yuav nyab, tseem mus yuav tej nyab zoo no thiab xwb. Dhuav siab dhau li os. Lub sij hawm thaum hov, Tub Lis nas hab Tub Lis txiv ob tug yeej chim kawg nkaus rau Tub Lis, vim has tas Tub Lis moog yuav quas puj los twb tsis yog Tub Lis puab ho Moob, ob tug tau ntxub hab tau dlhua Tub Lis tus quas puj kawg nkaus li. Tub Lis yawg Koob tau lwv qab rau Tub Lis hab Dlej Ntxhee ob tug tag, ob tug lug hauv tsev zoo sab luag ntxhi xwb. Vim has tas ua nyaab tshab, luag has tas kom tsis txhob sawv thaum peb tag kis ntxuv ntxuv, vim has tas koj sawv lawm ces tom qab moog, yog koj tsis sawv laib li hov ces luag yuav tshev has tas koj yog nyaab tsab nquag. Tag kis hov Dlej Ntxhee nws kuj tsis sawv ntxuv npaum caag hab, tab sis Dlej Ntxhee nas pug sawv lug ua ntej, lug tsaus tawg, lug cu laib mov lawm, Dlej Ntxhee mam sawv. Tab sis Dlej Ntxhee kuj tsis paub has tas Dlej Ntxhee nas pug ntawd yuav nyam Dlej Ntxhee los tsis nyam, tab sis rua qhov Tub Lis yeej has tas puab zoo zoo sab, puab pum zoo rau Dlej Ntxhee ob tug sib yuav. Puab pom xeeb tuaj has Dlej Ntxhee ces Dlej Ntxhee yeej xaav has tas Dlej Ntxhee nas pug hov yeej yuav nyam Dlej Ntxhee. Dlej Ntxhee txawm sawv lug has lug luag ntxhi rau Dlej Ntxhee nas has tas, Nas, koj twb sawv lug cub mov taag los? Ua cas Dlej Ntxhee nas tsis nov tsis teb zoo li yog ib tug neeg lag ntse, tab sis Dlej Ntxhee kuj tsis xaav li cas hab. Dlej Ntxhee rov qab has lug has tas, Nas, koj twb sawv thaum twg na? Dlej Ntxhee nas ces qhov muag dlub ncaj xwb tsis teb Dlej Ntxhee ib lug le, ua rau Dlej Ntxhee poob sab nthav hab nrhau nrho, xav has tas, Ua li cas kuv nas es yuav coj txawv ua luaj li ne? Kuv has lug tsis teb kuv ua qhov muag dlub ncaj xwb, puas yog has tas kuv nas tsis nyam kuv ne? Dlej Ntxhee txawm lug tsis tag rua lub qhov cub. Dlej Ntxhee saib Dlej Ntxhee nam puj ces qhov muag dlub ncab, yeej tsis xaav puv Dlej Ntxhee nyob rau ntawd li. Dlej Ntxhee tsis paub nyob, Dlej Ntxhee txaj txaj muag kawg. Dlej Ntxhee txawm nkag moog rua tom txaj, txawm moog has rua Tub Lis has tas, Dlej Ntxhee txawm nkag moog tom txaj, Dlej Ntxhee txawm has rua Tub Lis has tas, Tub Lis, ua li caag kuv moog nrug nam thaam, kuv moog nug nam, nam tsis teb kuv ib lus le, ho zoo li nam tsis nyam kuv le na Tub Lis. Ab, koj niam, kuv niam nyiam kawg mas, tab sis ntshe koj nyuam qhuav los xwb, kuv niam ntshe koj txaj txaj muag, kuv niam thiaj li tsis tham xwb os. Kuv niam yeej nyiam koj los mas, kuv niam twb pub kuv tuaj yuav koj ne. Dlej Ntxhee nwg txawm tsis xaav le caag hab, vim nwg paub has tas nwg nyuam qhuav lug tshab tshab ces tej zaum nwg nam xaav has tas nwg txaj txaj muag es nwg nam hab tsis teb nwg xwb. Yog le hov, hnub ntawd tag kis Dlej Ntxhee hab Tub Lis ob tug noj tshais tag, ces Tub Lis txiv txawm has rua Tub Lis has tas, Me tub, hnub no nyab hab koj niam nkawd nyob zov tsev es koj nrug kuv wb moog tom teb, wb moog saib nyuj os. Ob peb hnub no peb tsis laib moog saib nyuj li lawm. Tub Lis txawm hais tias, Ua li os txiv, ces wb moog saib nyuj mas. Tub Lis txawm los has rua Dlej Ntxhee has tas, Koj niam, txiv wb yuav moog saib nyuj tom teb, es hnub no koj nrug niam nyob na, ib chim koj nrhiav su rua niam neb noj na, txiv wb moog tom teb lawm os. Le hov mas koj txiv. Tub Lis, es moog ces moog ib chim es meb mam lug os, es kuv nyob kuv mam nrhav su rua nam wb noj. Lub sij hawm thaum ntawd Tub Lis nrug rua Tub Lis txiv ob tug moog tom teb lawm ces Dlej Ntxhee pum Dlej Ntxhee nam pog ua paj ntaub nyob rua tom nraum zoov. Xav xav paj ntaub ces Dlej Ntxhee txawm moog, Dlej Ntxhee txawm moog nrug Dlej Ntxhee nam pog thaam lug has tas, Nam, ua caag mej cov paj ntaub no mej ua lawm zoo nkauj yom, kuv tsis txawj ua le, koj puas kam qha kuv ua na? Los ua caag Dlej Ntxhee nam yeej tsis teb Dlej Ntxhee ne. Dlej Ntxhee kuj tsis paub has tas yog vim le caag le hab. Dlej Ntxhee kuj tsis xav le caag, vim yug nyuam qhuav lug tshab tshab xwb. Yug kuj tsis tau xav txug has tas yug nam pug yuav tsis nyam yug le. Dlej Ntxhee txawm moog kwv dlej, tab sis thaum Dlej Ntxhee moog txug huv tus cav dlej kwv ces neeg coob coob ces puab txawm has tas, Mej sim saib lawv tus Tub Lis uas lawv yuav poj niam es yuav pug pem lawv lub zos pas dej dawb los yog tus nyab ces yog tus no xwb mas. Pom xeeb yog ib tug tub es nrov suab nrov npe, muaj koob nto moo lug ntawd, mus yuav tej niag poj niam Moob Lees, tej niag poj niam Moob Ntsuab li ntawd los xwb yom. Nej ntsia mas hnav daiv niag tiab es fiav rua ub rua no zoo li ntawd, xu siab tshaj li os yom. Puab has zuj zus le hov rua Dlej Ntxhee los Dlej Ntxhee kuj tsis xav le caag. Dlej Ntxhee cug kuv kab Dlej Ntxhee tsaab dlej, ces Dlej Ntxhee kwv lawm xwb. Dlej Ntxhee xav has tas, Ab, ua le caag zoo le lub zog no tsis muaj ib tug twg yuav nyam kuv le ne? Yog kuv ua dlaab tsi txhum rua puab ne? Dlej Ntxhee laaj laaj nyob nub hov tsaus ntuj le. Thaum taav su, Dlej Ntxhee ua laib su, Dlej Ntxhee lug hu Dlej Ntxhee nam has tas, Kuv nam, kuv twb ua laib su lawm, moog moog noj mov, koj xav xav paj ntaub ib nub nuav ntshe koj tshaib tshaib plab los. Dlej Ntxhee nam xav has tas, Nyab, Es koj tsis txawj hais peb cov lus los cas koj pheej hais cov lus ko na? Na, kuv twb tsis txawj hais mej cov lus. Los nrog peb nyob lawm ces yuav tsum hais peb cov lus. Peb li peb tsis nyiam cov neeg hais lus li ko. Hais li ko peb tsis paub. Na, ua li hauv mas kuv mam xyuas has os. Es yog kuv tsis paub qhov twg los koj qha kuv has os. Dlej Ntxhee na, qhov muag dlub ncab tsis teb Dlej Ntxhee li. Khaws nkaus lub paj ntaub nkag plaws mus hauv tsev lawm. Dlej Ntxhee txawm has tas, Na, lug noj mov. Dlej Ntxhee na txawm has rau Dlej Ntxhee has tas, Kuv tsis noj, koj noj koj kav tsij noj koj, kuv tsis tshaib os, ib pliag kuv tshaib kuv mam ntsia kuv. Dlej Ntxhee lug noj mov ib leeg, Dlej Ntxhee xav has tas, Ua, puas yog has tas kuv nam pug twb tsis nyiam kuv ne? Ua caag kuv ua dab tsi los nws yeej tsis kam noj, kuv has los nws tsis teb kuv. Es nws tseem has tas kuv has kuv pub cov lus hab, ntshe kuv nam pug tsis nyiam kuv los. Dlej Ntxhee txawm xaav li hov. Hnub hov Dlej Ntxhee leej tog Tub Lis ib hnub kawg nkaus. Thaum Tub Lis lug txug, Tub Lis tua lawv ib tug ntsaaj lug txug. Tub Lis txawm has rau Dlej Ntxhee has tas, Koj niam Dlej Ntxhee, kuv tua tau tus ntsaj, koj muab do ib pliag koj muab peb noj. Dlej Ntxhee txawm has tas, Ua li os, koj txiv Tub Lis. Hmo hov Dlej Ntxhee ua mov rau puab noj tab sis muaj Tub Lis ces Tub Lis na los yeej noj hab. Dlhau ob peb hnub lug tom qab puab pais ua tshoob, puab mus ua tshoob lug txug ces lub zej lub zog uas nyob nrog Tub Lis puab ces nim has nroo ntws has tas, Ua caag puab nam tub Moob Lis li hov es twb yog ib tug tub zoo nraug tag npaum ntawd yog txag, ho lub koob lub npe nrov nchaag lug xwb cas tseem mus yuav nam quas puj uas yog Moob Leeg Moob Nruab ntawd xwb. Leej twg leej twg los nim caav has nroo ntws li ntawd xwb. Dlej Ntxhee hnov ces Dlej Ntxhee tu tu sab los Dlej Ntxhee nim xav has tas muaj Dlej Ntxhee tus txiv hlub hlub Dlej Ntxhee ces Dlej Ntxhee kuj tsis xav li cas hab. Hnub ntawd Tub Lis hab Tub Lis txiv ob tug rov qab mus tom teb, mus saib nyuj hab mus tua neeg tsuag, neeg ca neeg ncuav, qab qus qab nraj, tej me noog tej tag lawm. Tshuav Dlej Ntxhee hab Dlej Ntxhee nam ob tug nyob hauv tsev xwb. Ces Dlej Ntxhee nam ua ua paj ntaub nyob rau sab nraud, Dlej Ntxhee txawm has tas, Nam, kuv twb lug nrug koj nyob, kuv twb lug ua koj nyab lawm, kuv twb lug ua mej cov Moob lawm. Koj puas kam qha kuv lug ua mej cov paj ntaub hab os? Kuv xav xav kom kuv paub ua hab, hab kuv nyam nyam li os. Ho yog ua cas txaus ntxub luaj li os? Tej niag loj tag npaum ko es tej paj ntaub no tseem tsis txawj ua thiab tseem kom kuv qhia. Kuv twb hais koj tias kom koj txhob hais koj cov lus ko, kuv tsis paub kuv tsis nyiam ne. Cas rhuav luaj li. Dlej Ntxhee nam txawm has ob peb lus hov rau Dlej Ntxhee tig kag nyob rau ib sab. Dlej Ntxhee kuj tsis paub cas hab. Dlej Ntxhee txawm nkag mus hauv tsev mus nyob tom txaj. Dlej Ntxhee txawm mus xav has tas, Ua caag zoo li kuv nam pug tsis nyiam kuv li? Kuv ua dlaab tsi los txhaum nws taag li ne? Lub sij hawm ntawd twb plag, Dlej Ntxhee txawm hnov ib lub suab quas puj tuaj has tas, Os, niam hlob, koj nyob tsev xwb los? Kuv nyob tsev mas niam ntxawm, koj tuaj los? Aw, kuv tuaj mas. Es niam hlob, kuv hnov lawv tias koj tus me tub Lis yuav tau ib tug nyab lawm sub no puas yog? Es yog nyab Moob Nruab los nyab Moob Leeg xwb no na? Yog mas, kuv niag tub ces niag tsis txim txiaj li os. Nim mus yos tas no es nim mus yuav tau ib niag nyab Moob Leeg nyab Moob Nruab tsis txawj ua ib yam dab tsi, Ua tsis los niag ua qeeb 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 os, ua nkuj nkig nkuj nkig hais lus los hais twb cov niag lus zoo ntawd xwb kuv yeej tsis paub li os. Ua, niam hlob, cas yuav pab koj kuv xis koj tus me tub lim luaj li os. Nim yog niag zoo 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 nraug es niag nrov suab nrov npe rau ub rau no es cas tau niag poj niam zoo ntawd xwb os. Ho yog, niam ntxawm, txhob hais hais os, hais txog qhov ko ces chim siab dhau li os. Es yog li ntawd nej mus ua tshoob es them puas ntau thiab na? Kuv hnov lawv tias cov niag Hmoob Ntsuab Hmoob Lees nyob pem dej dawb pem mas sau nqi kib cuag li no. Tuaj, txhob hais txog qhov ko niam ntxawm, hais txog qhov ko ces xav tuag xwb. Kuv mas yuav tus nyab no mas kuv mas poob peev tshaj plaws li. Koj paub tias lawv kam sau tsib choj diam na, twb tseem niag nyab no los twb tsis muaj niam muaj txiv thiab. Nws niam nws txiv los twb tau tag sim neej tag, nws nrog nws tus txiv ntxawm thiab niam ntxawm nyob xwb es twb tsis phij cuam ib yam dab tsi li thiab mog. Tau tub lub niag vij loos thiab nrog ob niag daim tiab Hmoob Lees los xwb mog. Ua, niam hlob, cas yuav pab koj khuv xim koj tsib choj nyiaj ntawd ua luaj thiab yuav pab koj khuv xim koj tus me tub lim ntawd ua luaj li os niam hlob, niam hlob. Es nws puas zoo nkauj thiab na? Koj sim hais tuaj wb saib soj nws mus twg os. Nyob hauv tsev hauv xwb sua. Koj sim hu tuaj wb saib soj. Lub sij hawm ces Dleb Ntxhee ces nim no Dleb Ntxhee nas, Dleb Ntxhee tus nas ntxa ob tug has li hov ces Dleb Ntxhee nim nyob hauv txaj tuav rawv ob lub ntsig tshee mos nyoos kua muag nplwg sib huv. Dleb Ntxhee nas tseem hu rau Dleb Ntxhee has tas, Nyab, nyab, koj puas nyob hauv tsev ko na? Nyob hauv tsev ko ces tawm tuaj tom no. Nyab, nyab, koj nyob hauv tsev na ha, koj puas hnov kuv hais koj na? Koj tuag hauv tsev ko na. Ab tsi os nas, kuv nyob hauv tsev no, kuv mam li tawm tuaj. Dleb Ntxhee ces nim nyem ob lub ntsig tsuag li tsuag lub sab ces dlai pig poog pig poog. Ntuj ntuj, puab puab, yuav ua li cas es kuv ho li tawm lawm mog. Nim mam mam sw ko taw tawm tuaj txug, nim tuaj has tas, Nas ntxawm, koj tuaj los? Nas ntxawm los nim yog ib tug neeg uas nim tsis lees cai kag li. Nim has kag rau Dleb Ntxhee nas has tas, Ua, niam hlob, cas kuv mas yuav pab koj khuv xim koj tus me tub lim ua luaj li os, thiab yuav pab koj khuv xim koj tsib choj nyiaj ua luaj li os. Ua li ntawd kuv mus tsev os, muaj sij hawm kuv mam tuaj dua. Li ntawd mas mus koj ho tuaj. Dleb Ntxhee ces nim tuaj nyob ib tug nrag ntseeg tsis paub ua li cas, yuav zaum los tsis paub zaum, yuav sawv tsis paub sawv. Dleb Ntxhee nas txawm hais rau Dleb Ntxhee has tas, Kav tsij mus hauv tsev mus npaj mov noj mas, tav no koj txiv thiab tub lim nkawd yuav los rau nkawd saib plab os. Aw, li hov na, kuv mam li pais ua. Dleb Ntxhee yeej paub has tas Dleb Ntxhee nas tsis nyiam Dleb Ntxhee li. Dleb Ntxhee nas ces ntxub ntxub Dleb Ntxhee kawg nkaus. Muaj ib hnub Dleb Ntxhee nas, Dleb Ntxhee ob tug txawm mus dlov. Dleb Ntxhee nas puab cov nplej nyob rau nraag tes, puab cov nplej ces nim fab fab nroj kawg nkaus li. Dleb Ntxhee nas ob tug mus ob leeg xwb, ho Tub Lis ces nim yog ib tug neeg txaj qeeb es luag nim tuaj thov moog rau ub rau no, nim tsis nyob hauv tsev li. Tab sis yug tug txiv yog ib tug neeg muaj hwj chim, muaj luag vaam kho, ces nwg moog qhov twg los nwg moog nwg, yug yuav tsum nyob hauv tsev ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev tog nwg xwb. Dleb Ntxhee nas puag ha, Dleb Ntxhee nas ob tug ob leeg moog dlob ntsoj, ces Dleb Ntxhee nas ntxub ntxub Dlej Ntxhee, Dlej Ntxhee puv ib lub dleb, Txiaj Ntxhee ntseeg yuav dlej noj. Txiaj Ntxhee nyuam qhuav muab dlej lub dleb mas ntxim ntxim qab ces Dlej Ntxhee phua lawv ib sab. Dlej Ntxhee has tas, Nav, noj dleb os, tshav kub hab nqhis nqhis dlej le, noj dleb tso wb mam li dlaub nrog ntxiv os. Dlej Ntxhee nas muab kag Dlej Ntxhee nas sab teg ib npuaj. Hwj, tej lub nplais dib no qias neeg tag mus no na, tsis muab kuv noj dab tsi thiab. Ub, tej niag nyab no mas suav poj cai, maj twb maj ua teb na, twb ntshai tsam ua teb tsis tas na, es tseem noj dib dab tsi, tseem txawv ncauj dab tsi. Tos luag tej hais tias poj Hmoob lees poj Hmoob ntsuag, tub nkeeg mas tub nkeeg tshaj plaws mas yog nej cov niag Hmoob ko ntag lauj. Dlej Ntxhee tsis has los lub kua muag nim sib lawg xwb. Dlej Ntxhee has rau Dlej Ntxhee nas has tas, Nas, twb yog tas tshav kub es kuv saib sab sab koj es kuv has dlej lub dleb no lug noj es has tas kom koj nkaum tshav xwb os. Ho yog hais tias tub nkeeg ces tub nkeeg os, cas nim hais li ko thiab. Cov niag Hmoob ntsuab Hmoob lees ko mas rhuav dhau lawm. Dlej Ntxhee nas txawm has li hauv, ces Dlej Ntxhee nas txawm tsiv lug pem tsev teb no lug noj mov, tsis has Dlej Ntxhee li. Ces Dlej Ntxhee dlog dlog nrog lug thoob pem lug teb, pem tsev teb no, ces Dlej Ntxhee nas twb pw, Dlej Ntxhee nas twb ev lub kawm mus nplais pob kws nram qab teb. Dlej Ntxhee txawm has tas, Nas, koj yuav mus dab tsi na? Twb thaam su saib saib plaab le, koj txhob mus lawm. Lug, wb yuav noj su. Los Dlej Ntxhee nas tsis teb Dlej Ntxhee, qhov muag dlub ncaj mus rau nram qab teb lawm xwb. Dlej Ntxhee nws zam zam tag los Dlej Ntxhee txawm tsis lug le. Dlej Ntxhee txawm has tas, Ab, ua cas kuv nas yuav mus ntev luaj le ne? Kuv sab plab tag npaum li no le no. Tag kis no kuv nas has tas kom kuv mus pub npua, kuv nas mam npaj su no, kuv nas ntim dab tsi tuaj ua su ne? Dlej Ntxhee tsa lub kawm lug qheb kawm, ua cas pua ob pob nplooj qheb, ua cas twb tsis muaj zaub muaj mov nyob rau hauv le lawm. Dlej Ntxhee saib ces Dlej Ntxhee nas twb muab cov mov noj tag ib co, twb muab ib co nchuav pov tseg nyob rau hauv lub qhov cub. Ho Dlej Ntxhee nas ces nim muab tus qab uas ob tug ntim noj ua su hov noj tag ib qho, ib qho noj tsis tag ces twb muab pov rau tus aub noj lawm. Dlej Ntxhee nim xav tas tsis quaj los lub kua muag lug, vim yus lug ua luag ib leeg nyab, luag tsis nyam yus ces yus twb tsis muaj nqis cuag li tus aub los cuag li tus dlev os puab. Luag tej zaub tej mov luag twb tsis xum pub yus noj, luag twb xum pub tej aub tej dlev noj. Dlej Ntxhee nim quaj quaj lub kua muag sib lawg, los nim tsis muaj twg paub, nim tsis muaj twg pum. Nim tshaib tshaib Dlej Ntxhee lub plab, ces Dlej Ntxhee nim pais yos dlib tom luag teb tim qaab teb lug noj noj los twb tsis tso lub plab twg tuaj. Nim mus ua teb los ua heev caj heev tug los luag twb tsis qhuas, vim luag twb tsis nyam yus ces yim ua luag yim ntxub. Tsis txhob has xwb, ntsug luag has ob peb lo lug los luag nim tshiab yus, ces yus nim yog tus txhaum tag nrho xwb os. Lub neej mus ua ib leeg nyab os, Hmoob os Hmoob. Mej puas nrug Dlej Ntxhee tu sab Dlej Ntxhee lub neej hab os? Hnub hov Tub Lis lug tom teb sav nyuj lug txug, Dlej Ntxhee ua mov rau puab noj tag, Dlej Ntxhee txawm has rau Tub Lis has tas, Koj txiv Tub Lis, kuv xav nrug koj tham tsis puas laib na? Ab, Koj niam Dej Ntxhee yuav tham dab tsi ces tham mas. Koj txiv Tub Lis, puas yog tas Nam twb tsis nyiam kuv, es kuv hais lus rau Nam los Nam twb tsis teb kuv. Hnub no Nam wb mus tom teb los wb ntim su mus noj los Nam lug su ntej los Nam noj ntej, Nam twb muab pub aub noj tag, Nam twb tsis tseg kuv noj. Kuv hais lus Nam los Nam yeej tsis teb kuv, es puas yog Nam twb tsis nyiam kuv, koj txiv Tub Lis? Ab Dej Ntxhee, koj pheej yuav quaj tsi na, koj pheej yuav hais tsi koj na? Niam yeej nyiam koj mas, niam puas yuav ua npaum li koj hais ko? Koj txiv Tub Lis, yog has tas tsis muaj ces kuv yeej tsis has koj li os. Kuv yeej tsis paub li, Nam yeej tsis nyiam kuv li xwb. Nam has tas kuv nim yog Nam pub Hmoob dlab. Thov txim na, kuv nim yog, Nam nim has tas kuv yog Nam pub Hmoob li, Nam pub Hmoob nrog xwb. Nam twb tsis xav has lus zoo rau kuv, Nam tsuas has lus nthe li nthe kuv xwb. Yog Nam tsis has ces tsis has, yog Nam has tuaj ces Nam tsuas nthe kuv xwb os koj txiv Tub Lis. Es kuv tsis nkag sab li, kuv has nug koj. Koj niam Dej Ntxhee, ua cas koj yuav hais tau zoo li kuv tsis nkag siab li? Kuv ntsia peb nyob ua ke kuv niam twb nyiam koj thiab, kuv niam twb hlub koj tag npaum li ne, cas koj thiaj hais li ko mas? Koj txiv Tub Lis, tsis ua li cas, tej zaum kuv xaav ntau lawm xwb os, kav tsij pw os, lig lig lawm. Hmo ntawd Tub Lis hab Dej Ntxhee ob tug pw ces Dej Ntxhee cia li tig los rau ib sab, muab dlaim cho lug kaum kag, nim quaj quaj ib leeg kua muag nrws si, ho Tub Lis ces nim tsis paub dlaab tsi, nim puag Dej Ntxhee pw twj ywm xwb, tsuj hu Tub Lis lub xub ndlag. Tub Lis tsis paub dlaab tsi li, tab sis Dej Ntxhee ces twb nim chim chim sab, tu tu sab ua luaj li tag os puab os puab. Ob tug sib yuav tau li 5 lub xyoo lawm, Tub Lis hab Dej Ntxhee ob tug yeej tsis muaj me nyuam li. Tub Lis nam txawm has rau Tub Lis has tas, Ab, me tub Tub Lis, ua cas nyab neb twb sib yuav ntev tag npaum no es neb tsis muaj me nyuam li na los? Puas yog hais tias nyab yog pog rhob na? Niam, xyov tiag, cas wb twb sib yuav ntev tag npaum no los wb tsis muaj me nyuam li as. Me tub na, koj tej phooj ywg na, thaum ub nej twb txhij sib yuav na, nim no luag twb muaj me nyuam puag tag na. Es nyab nej sib yuav tas no tsis muaj me nyuam li, yog tim nyab los yog tim koj mas? Kuv xav ntshe tim nyab xwb os. Lub sij hawm thaum ntawd, Tub Lis pab tus nam ntxawm los kuj tuaj txug hov hab. Dej Ntxhee tseem pais ev ib kawm tawg lug auv nyob rau nraub qaum. Lug txug nraag txawm hnov paub thaam, tus nam ntxawm txawm has rau Dej Ntxhee nam puag has tas, Ho yog niam hlob, koj tsis paub los hais tias lawv cov niag Hmoob nruab Hmoob lees pem pas dej dawb pem yog cov niag Hmoob nruab Hmoob lees tsis muaj me nyuam na, es yug me nyuam los yug nyuaj nyuaj es twb tsis muaj me nyuam li na, yog pog rhob xwb es koj tseem tso koj tus tub Lis mus yuav dab tsi thiab na? Xyov li thiab, kuv mas tsis paub hais tej me nyuam no li thiab tiag. Ho yog kuv tseem hnov lawv hais tias lawv ib tug ntxhais hu tias Nkauj Hli no na, nyob tim lawv lub niag zos Roob Dub tid na, lawv niag ntxhais ntawd los mas lawv tias nquag nquag thiab ua dab tsi los ua zoo zoo cuag li Hwv hwv, niam hwv txiv neej no, kuj kom koj niag tub mus xauj seb puas nyiam nyiam, kuj yuav niag tid los seb ua niam yau seb puas muaj me nyuam mas ntshe neb niag nyab hlob, niag nyab Hmoob Lees ntawd ntshe yuav pog rhob xwb os. Ob, ntshe yog tiag thiab os yom, sib yuav ntev tag npaum no yeej tsis muaj me nyuam li na. Lub sij hawm thaum ntawd ces Dlej Ntxhee yeej hnov tag Dlej Ntxhee nim tu tu sab, luv luv kua muag kawg nkaus li os puab puab. Los hais tsis laib li cas, vim has tas yus nim luag muab tsis laib, mis nyob rau luag ces luag yuav ua li cas los yus tsis muaj txuj cai os. Tub Lis hab Dlej Ntxhee ob tug txawm moog ua teb hnub ntawd, Tub Lis txawm has rau Dlej Ntxhee has tas, Koj niam Dlej Ntxhee, ua li cas wb twb sib yuav tau ntev ntev tas no los cas wb tsis muaj me nyuam li, es yog tim leej twg ne yom? Yog tim koj los yog tim kuv na? Ab, koj txiv Tub Lis, xyov yog tim leej twg li os. Ntshe wb nyuam qhuav sib yuav tsis tau ntev no hab, wb tseem sib sib hlub es mis nyuam tsis tau lug xwb mas ua sab ntev os. Kuv siab ntev tas mas tab sis lam nug koj xwb mas. Tab sis Dlej Ntxhee ces lub kua muag ndlwg si, vim Dlej Ntxhee yuav paub has tas ib hnub twg Tub Lis yeej yuav tsum yuav nam yau xwb. Vim has tas Tub Lis na twb tsis nyiam Dlej Ntxhee li. Tub Lis yog ib tug neeg txawj qeej, ncho ncha txhua txhua qhov chaw xwb, txhua leej txhua tug los tuaj tog Tub Lis moog ua txiv qeej xwb. Dlej Ntxhee ces nim ntsug Dlej Ntxhee nam pug nyob, nam pug ces nim sab phem phem, twb tsis nyam li, nim tsim ua noob ua mob tsim xwb. Dlej Ntxhee twb mob npaum twg los yuav kom Dlej Ntxhee moog xwb. Muaj ib hnub Dlej Ntxhee mob mob, Dlej Ntxhee sawv tsis tau, Dlej Ntxhee nam pug txawm has tas, Nyab, nyab, ua cas yuav tub nkeeg tag npaum ko li na? Yuav pw li pw xwb yuav cas tau noj na? Kav tsij sawv los mus mas, sawv khaws kawm no mus, yuav mus tom teb yuav mus dob nroj tej os, nplej fab li fab xwb ces yuav pw li pw xwb os. Cov niag nyab Moob nruab nyab Moob li dab tsi tub nkeeg tag npaum ko li. Dlej Ntxhee txawm tau thov Dlej Ntxhee nam has tas, Kuv nam, xyov ua li cas hnub no es zoo li kuv nkees nkeeg, kuv tsis muaj zog li, kuv mus tsis tau tom teb, cas saib ces kuv puas kheev zog kuv mam mus mas. Kav tsij mus mas, cas tub nkeeg luaj li os. Ua nyab es tub nkeeg tag npaum no los kuv tus nyab tsi. Dlej Ntxhee nam pug txawm muab kag lub kag hav tsab ntxuav rau Dlej Ntxhee, muab Dlej Ntxhee tsub kag lug sawv zaus thawb hlo Dlej Ntxhee. Koj cia li mus na, koj tsis mus koj tseem pw thiab mas kuv ua kom koj ob yav txha qob kiag os. Nyab dab tsi tub nkeeg tag npaum ko li. Dlej Ntxhee ces nim tsis paub ua li cas, nim sawv nkauj nkeeg, sawv twb tsis tau, kua muag ndlwg si, sawv mus tom teb. Vim yog has tas yus yog ib leej ntxhais, yus nam yus txiv lawv twb tso yus tseg lawm, yus tsaus ntsug yus tus nam ntxhais hab txiv ntxhais nyob lawm xwb ces tu tu sab ua luaj li tag os puab puab. Luag tsis hlub yus los cas nim tshuav yus tus txiv es tseem hlub hlub yus es yus haj lam tig nyob, tso luag tsim, tso luag tsuj, tso luag tshev xwb os puab os puab. Dlej Ntxhee nim mus tom teb, ces Dlej Ntxhee nim quaj quaj has tas, Kuv nam hab kuv iab, mej nyob qhov twg los? Mej puas paub has tas mej tus me ntxhais Dlaab Ntxhee nyob ncuj me le os. Txwj xaam has tas ua lub neej nyob lwj sab ua luaj no. Yus tuag kag los cov nim tsis yooj yim le lub sab xaav. Es nim nyob rua puab tsim txom yus ua luaj no le os kuv nam kuv iab. Meb puas hnov kuv hu meb os? Ces kuv yuav ncuj me ua luaj no le os kuv nam kuv iab. Lub sij hawm Dlaab Ntxhee nam phug tuaj pem teb, hnov Dlaab Ntxhee quaj quaj nrag qab teb, dle lub dleb yuj puag pem no moog rua Dlaab Ntxhee, tsuag kag Dlaab Ntxhee lub nrog qab lub dleb tag txug. Dlaab Ntxhee vau hlo, Dlaab Ntxhee xaav has tas, Ua, leej twg ntaus kuv cas mob luaj le os, cas leej twg sab phem luaj le os. Dlaab Ntxhee quaj quaj ces Dlaab Ntxhee nam phug tshwm plawg, Ob, koj hais tias kuv siab phem no los? Es kuv ntaus koj no puas yog? Ua zoo na koj niag neeg koj na, koj tseem cem kuv siab phem los? Vim has tas leej nam phug yog ib tug neeg sab dlub, ib tug neeg sab luv, ib tug neeg sab miv heev, yeej tsis nyam Dlaab Ntxhee le, ntxub le ntxub Dlaab Ntxhee xwb. Txawm Dlaab Ntxhee yuav ua zoo npaum twg los nws yeej tsis pum le os puab puab. Tsis ntev ntau xyoo, laib kag xyaa lub xyoo txwm nkaus lawm tag. Dlaab Ntxhee tub li ob tug yeej tsis muaj me nyuam le. Dlaab Ntxhee nam has txhua tsav txhua yam rua Tub Li, ua rua Tub Li los kuj fav sab lawm hab. Txij thaum hov los Tub Li los kuj moog ua hluas heev, moog ua hluas le moog ua hluas lawm xwb. Tsis zoo li tug qub lawm os puab. Txuj kev ntawm yug tug txiv los yog yug tug quas yawg sawv moog ua hluas lawm tag ces tsis has los lub kua muag nim ndlwg. Ntuj os ntuj, Moob os Moob, yog has tas yug yug lug ua ib tug quas puj, yug tsis muaj me nyuam rua luag ces luag yuav moog ua hluas. Lub sij hawm thaum ntawd Tub Li moog le moog ua hluas lawm xwb. Txawm has tas lub tsev twg muaj pluj muaj tuag, nwg yuav moog koom los nwg yeej yuav tsum moog thaam hluas nkauj moog ua hluas. Nyob rau ntawm Dlaab Ntxhee ces nim nyob ib leeg tom tsev, khu khu lub sab, chim chim lub sab, twj ywm ntawm tsev, rua nam pog tshev, rua nam pog ntxub xwb os puab os puab. Lub neej moog ua ib leeg nyab, nam pog tsis nyab, nam pog tsis hlub, ces tu sab tshaj plawg le os. Yuav has npaum caag los yuav mob lub sab, yuav quaj npaum twg los lub kua muag kag lug xwb. Vim has tas thaum yus twb ua tsis tau luag ib leeg nam tsev zoo lawm, twb tsis lug muaj leej me nyuam rua luag, ces txawm luag yuav ua hluas npaum le caag los yus yeej yuav has tsis laib lawm os Moob os Moob. Ces yuav chim chim Dlaab Ntxhee lub sab ua luaj le tag. Tsis ntev ntau nag, tsis ntev ntau nub xwb, Tub Li txawm lug has rua Tub Li nam has tas, Niam, ntshe kuv yuav tau coj nyab los lawm, vim hais tias Nkauj Hli wb twb sib tham tau ntev ntev no lawm. Yog hais tias koj npaj tau ces kuv yuav coj Nkauj Hli los ua koj tus nyab yau lawm. Ho yog me tub, niam mas tau koj lo lus koj ntev los tshaj plaws li os. Yog hais tias twb tham tau ntev tas no ces Koj xav hais tias yuav no ces kav tsij coj los tsuag tsuag, niam yeej npaj tau tas txhua tsav txhua yam li os. Niam, yog li ntawd ib tsam kuv coj los lawm na. Ua li ntawd mas ib tsam kav tsij coj tsuag tsuag los, niam dab maj pom niam tus me nyab yau li os. Niam mas niam dhuav niag rau tom poj Hmoob lees poj Hmoob ntsuab ntawd mas dhuav dhau me tub, niam dhuav siab dhau. Niag ua tsi los ua qeeb qeeb ho, hais lus los hais nguj nkees nguj nkees li ntawd tsis paub kiag li. Niam mas dhuav tshaj plaws li. Ua li mas niam, yog li ib tsam kuv mam li coj los es yog li puas hais rau nyab hlob na? Ho yog tsis hais li os, yog koj tseem hais rau niag poj Hmoob ntsuab poj Hmoob lees ntawd thiab ces nws yeej tsis pub koj yuav li ho. Tsis txhob hais li, coj los ces kav tsij coj los xwb, koj txiv wb mam lwm qaib rau koj xwb. Tej ntxhee ces nim nyob tom ib sab phab nra tsev, nim hnov tej ntxhee nam hab tej ntxhee tus txiv ob tug nim hais li hov ces lub kua muag ces nim si lawm. Tsis hais los nim quaj, txawm yuav quaj npaum caag hab yuav quaj npaum twg los yus yeej swb tag li, vim has tas yus twb tsis muaj me nyuam rau luag. Ces yus yuav tsum ua ib yam li luag has es luag has hlub hab luag has leej nyam yus xwb os. Ua pog, ua cas yuav muaj mob lub sab ua luaj li tag os. Zaum no luag nim coj nas yau luag lawm tag tag. Hmo ntawd Tub Lis txawm coj nas yau luag lawm tag tag li os puab puab. Yuav plam dlaab tsi los twb tsis mob sab, twb tsis ncu khuv xim npaum li no. Plam yus tus txiv moog rua lwm tug cas yuav mob yus nplooj sab ua luaj. Tsis has los nim quaj, lub kua muag txawm yuav si npaum caag los luag yuav tsis pum txug li os. Tub Lis coj Tub Lis tug nas yau lug txug ces Tub Lis khob khob qhov rooj. Ob, me tub, koj twb coj nyab los los? Me nyab, koj los lawm los? Aw, kuv los niam. Ob, me tub, nyob koj tos es kuv mus hais koj txiv ntes qaib los lwv koj tso. Ua caag nim yog tus luag nyam es luag nim has lug seev zeej zoo sab nrho, luag lwm qab tag nrho, luag nim coj lug hauv tsev lawm os. Puab puab. Niam, es nyab ne, nyab hlob mus twg na? Ho yog, koj niag nyab hlob ces tub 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 nkeeg es twb tsis ua mov noj li mas. Los txog tom teb los txog ntua ces yeej mus pw, yeej tsis ua mov noj li mas niag pog tub nkeeg na. Kuv tsis coj nyab neb mus pw os, nyab neb los nyab sab sab li os. Ua li os niam. Nim yog tug puab nyam ces puab nim has zoo zoo, nim kuj chaw ntxag mus pw. Ho yus yog tus luag tsis nyam ces txawm yus twb ua txhua tsav txhua yam tag los luag twb tsis pum, hab luag twb tsis qhuas puab puab. Nyob tsis tau ntev tom qab twb yuav laib nas yau li peb lub xyoo los nas yau tsis muaj me nyuam li hab. Leej nam tau has rau Tub Lis has tas, ab me tub, cas twb yuav nyab yau tau peb lub xyoo no lawm los yog vim li cas nyab yau yeej tsis muaj me nyuam li. Neeb los yeej nrhiav txhij nrhiav txhua lawm, tshuaj los yeej nrhiav tas li lawm, yog vim li cas nyab yau yeej tsis muaj me nyuam li? Es yog tim leej twg tiag mas me tub? Niam, xyov li thiab tiag, kuj tsis paub txog qhov no li thiab. Leej txiv Tub Lis lug txug hais li has tas, tub na, neb twb sib yuav tau peb lub xyoo no, ho nyab neb twb sib yuav tau yim lub xyoo no na, nyab hlob los tsis muaj, nyab yau los yog tsis muaj, es yog tim leej twg tiag no? Kuv tsis paub li na txiv, ntshe yog tim ob tug nyab xwb os, ho kuv mas kuv yeej ua tau kuv txiv li lawm na. Koj niam, kuv xav hais tias ua neeb thiab ntshai tshuaj Ntshav Yeej txhua tsav txhua yam tsuas nyab yau xwb, nyab hlob peb twb tsis tau ua neeb ib thib los yog ib thaj, tshuaj los tsis tau nrhiav li. Lam mus thov hlob Tswv tuaj ua ib thaj neeb kho nyab hlob saib, mus tos me nyuam tuam choj, tos me nyuam saib me nyuam puas los na. Hov yog, koj niag nyab hlob niag nyab Hmoob Lees Hmoob Ntsuab ntawd ces kuv yeej tsis xav kho li os, ces nkim kuv tej nqe neeb nqe tshuaj xwb. Ab, koj niam, txhob hais li ko mas, luag kom nyob muaj neeg muaj ras thiab, hais dab tsi los zoo hais. Twb kho kho nyab yau tas no lawm, nyab yau twb tsis muaj, ces kho nyab hlob sim saib yog li cas. Tsis ntev tom qab lo lus no, Puab txawm mus hu Puab tus hlob Tswv tuaj ua neeb hab ua yaig taag ntshav tshuaj taag. Ces tsis ntev tom qab no lug, Dlej Ntxhee pw, Dlej Ntxhee txawm ua npau suav mus txug ib thaj chaw zoo zoo nkauj, ua caag yuav pum ib lub nplhaib kub cig ntsaaj ab dlaab ntsu, zoo nkauj ua luaj le tag os Moob. Dlej Ntxhee muab khaws nkaus lug coj ntawm Dlej Ntxhee saab teg, ua rau Dlej Ntxhee zoo zoo sab kawg nkaus le. Los Dlej Ntxhee tsim dheev lug, Dlej Ntxhee has tas, Ua, ua caag kuv npau suav txawv luaj le no? Dlej Ntxhee rov qaab pw lawm. Tsis ntev tom qab no, Dlej Ntxhee txawm mob, txawm nkeeg nkeeg kawg nkaus le, moog ua teb los ua tsis tau, tshaav kub kub ces qaug qaug tshaav, ho niam nqhis nqhis ib lub dlib ntsuab ua luaj le tag os Moob os Moob. Thaum yug muaj me nyuam lawm ces yug niam nqhis txhua tsaav txhua yaam los cov luag twb tsis hlub, luag twb tsis nyam yug ces luag yeej tsis has ib lo lus zoo rau yug le os. Luag tsuas has tas yog yug tsab mob hab yug tub nkeeg xwb os Puab os Puab. Dlej Ntxhee txawm has rau Tub Lis has tas, Tub Lis, ua li caag tau peb nub nuav xyov kuv raug tus mob dab tsi le, zoo li kuv nkeeg nkeeg hab kuv tsis muaj zug le lawm. Kuv nqhis nqhis ib lub dlib ntsuab le, koj mus dle ob lub dlib ntsuab nraag teb lug rau kuv noj. Ab, koj niam Dlej Ntxhee, yus nqhis ces yus mus de yus xwb los mas, yus twb tsis muaj me nyuam ne. Yus nqhis qhov twg yus kuj mus de yus xwb os Pob, kuv nub no kuv tsis khoom os. Nub no lawv tseem yuav tuaj tos kuv mus tshob qej nyob rau tim lawv lub zos Pas Dej na, es puag tim deb deb kawg li, yuav mus ob hnub ob hmos mus txog. Es koj nqhis ces koj hais niam yau, niam yau neb kuj mus de xwb mas. Ab, koj txiv Tub Lis, xyov tes ua li caag rau kuv le, zoo li kuv nkeeg nkeeg, kuv tsis muaj ib lub zug le os. Es zoo li kuv mus tsis taug le, koj paab mus dle lug kuv noj mas. Ho yog, poj niam dab tsi os, tseem yog koj tub nkeeg li ko es niam txiv nkawd tsis nyiam koj li mog. Niam yau nkawd mas ntxub li ntxub koj xwb na, vim yog koj tub nkeeg li ko ntag los mog. Tsis paub ua li caag le os Puab. Lub sij hawm yus tus txiv has li no rau yus ces twb ua rau yus tu tu sab kawg nkaus li los. Neb quaj quaj ib leeg cov xwb, niam nqhis nqhis, ces Dlej Ntxhee niam mus muas lub kawm hab nqa tsab ntxua ua tag ua tag mus nrag teb, mus dle lawm ob lub dlib lug noj ces niam nqhis nqhis kawg. Pum dheev ob lub dlib ces nim zoo zoo Dlej Ntxhee sab. Dlej Ntxhee muab dle kuag kag coj lug phauj noj kuag kag. Dlej Ntxhee txuj sab mam lub zog tuaj, ces Dlej Ntxhee txawm auv ob peb lub lug tsev hab. Lug txug tsev ces Dlej Ntxhee nam pug has tas, Ho yog, tos luag tej tias Hmoob nruab Hmoob lees tub nkeeg los tub nkeeg tiag tiag, hais tias mob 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 no mas nim pw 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 nqhis dib no mas nim sawv tsees mus nram teb mus de dib noj es dib los yog. Cov niag Hmoob nruab Hmoob lees tub nkeeg no mas rhuav dhau. Yog mas niam yog, kuv mas rhuav dhau yog, cas Tub Lis tseem mus yuav tej niag pog Hmoob nruab Hmoob lees zoo no los thiab. Yog hais tias lam paub no mas thaum ub txhob pub yuav kiag yog, tuaj yuav kuv niam loj xwb yog, mas ntxub dhau li os, rhuav dhau li os. Los Dlej Ntxhee yeej tsis hais li caag li. Dlej Ntxhee es lub kawm dlib lug kawg hauv tsev lawm xwb, kab lam puab tshev puab, yus twb nqhis dlib yus twb noj tag lawm ces kab lam lug txug hauv tsev. Dlej Ntxhee moog ces tshav kub kub, Dlej Ntxhee qaug qaug tshav ntuj, ces Dlej Ntxhee twb mus txug kag lub kawm, Dlej Ntxhee mus pw tom Dlej Ntxhee lub txaj. Ua cas Dlej Ntxhee nam pug lug nqa kag lub kawm, has nqa kag rab maum txuas. Nyab, sawv los mas pheej pw dab tsi, sawv nyab yog neb yuav mus txiav taws. Kuv no, xyov cas kuv mus nqhis dlib lug, zoo li kuv yeej yuav tsaus muag yuav tsaus muag li, kiv kiv kuv taub hau kawg li, kuv hab lug pw xwb os. Ho yau, cas yuav mus tub nkeeg tag mus koj li. Hais tias tub nkeeg ces tias tub nkeeg os, nim txhob dag hais tias nim mob ua mob no, ces txawj rab mob luaj li ko li. Los yog txawj rab mob npaum ko es txhob paub noj xwb. Twb txawj noj es nim tias mob thiab, tsis sawv los neb yuav mus txiav taws mas. Txawm yuav mus tsis tau los ua tag nrub ua tag nrub, sawv mus lawm. Nam yau ces nam yau lub sab nim phem phem, mus txug tim teb tag los nam yau nim tsis txav, nam yau nim mus nyob xab. Dlej Ntxhee txav, Dlej Ntxhee txav lawm, ob tug auv lug ces Dlej Ntxhee nim tsis muaj ib lub zug li, nam yau ces nim rau rau sab lug lawm. Nam yau lug txug ces nam yau nim lug has rau nam pug has tas, Niam, koj niag niam nyab hlob ces tub li tub nkeeg xwb, wb mus ces yeej tsis txiav taws li os. Mus zaum mus pw tid tso kuv txiav xwb, kuv txiav tau taws ces kuv nog tsuag tsuag kuv los, nws nog nws lawv qab, kuv mas tub nkeeg dhau, rhuav nws dhau li os, zoo no xwb na. Ces kom Tub Lis muab xa kiag mus xwb os, rhuav dhau. Yog mas nyab yau, niag tub nkeeg mas ua tsis ua qeeb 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 thiab mas, cov niag Hmoob nruab Hmoob lees no mas kuv mas rhuav siab tshaj plaws li os. Ob tug nim tshev tshev li hov, Dlej Ntxhee mam nkag nkuj nkag lug txug hov los nam pug lub sab nim phem phem, nam pug nim ua txwj moog phom nkag Dlej Ntxhee pov hlo kawm tag ncuav tag, ces nam pug nim tshev Dlej Ntxhee has tas, Tau moo dab tsi? Ua cas yuav ua twm kuv luaj li? Pw li pw tas no kuv kom mus txiav twb kawm taws los los tseem coj los nchuav nthwv ntawm ko rau kuv thiab. Cov niag poj Hmoob nruab poj Hmoob lees no mas txawj phem tshaj plaws li. Es twb niag kawm taws los los tseem coj los nchuav nthwv ntawm ko los twm rau kuv thiab, pom kuv nyob ntawm no mas nws ua txwj li ko thiab yog. Cas yuav ua tag npaum ko rau kuv li na? Na, kuv thov txim os, twb tsis yog kuv txhob txwm os, twb yog has tas tshav kub hab es kuv tsis ntsa kev, kuv ntsa hauv ko taw xwb es kuv tsis pum koj es kuv hab lub phom koj es kuv hab vauj es kom tag hab nchuav xwb os. Nuj, cas yuav dag tag npaum koj li os? Koj yeej pom kuv nyob no koj txhob txwm los xwb mas. Niag poj Hmoob nruab poj Hmoob lees tub nkeeg ntawm koj na, yuav siab phem tag npaum koj li. Na, thov koj hab mas, twb tsis yog kuv txhob txwm ne, twb yog has tas tshav kub hab es zoo li kuv kiv taub hau es kuv tsis tau lawv ntsa tom no es kuv ntsa hauv kuv ob sab ko taw lug xwb es kuv hab lub phom koj xwb mas. Yeej tsis yog kuv txhob txwm auv lub twm koj li os kuv na. Tsis txhob hais tsis ntau, niag tub nkeeg li koj, niag phem li koj, mus ib qho dab tsi los mas nim los ua twm ib twm luag tus laus no xwb os yog. Kav tsij khaws koj cov taw koj tsuag tsuag mus tom tsev taws yuav los ua mov noj los mas, niag poj Hmoob lees tub nkeeg. hov kuv na. Dlej Ntxhee ces nim quaj quaj ib leeg mus khaws tawg pov rau tsev tag tag, nim mus quaj quaj tom tsev tag has tas, kuv na, hab kuv ib me nyuam qhov twg los, ua cas kuv yuav ua lub neej kho siab hab tu siab luaj li no li os. Kuv na, kuv ib, mej puas paub tas mej me ntxhais ua lub neej kho kho siab luaj li tag os kuv na hab kuv ib. Niag poj Hmoob Lees dab tsi hais tias puag taws tsuag tsuag yuav los ua mov noj no es tseem mus quaj vuj vwg dab tsi tom koj na, mus quaj mus nyiam dab tsi tom koj na. Xav tuag nce tuag tsuag nrog koj niam koj txiv nkawd mus los mas, cas yuav quaj vuj vwg toog ntsej luaj li os. Ua li hov kuv na, kuv mam li ua mov noj. Lub neej moog ua ib leeg nyaab, nam puag tsis nyam ces ua qhov twg los nim txhaum taag li os puab puab. Nim ua mov noj taag, tog tog los tub li tsis lug, nim moog pw quaj quaj ib leeg xwb. Leej nam puag los twb tsis hlub twb tsis nyam li lawm os. Los tseem muaj me nyuam hab ces twb ua rau yus nkeeg nkeeg twb tsis muaj ib lub zug taag nrho, los luag tseem tshem le hlo has tas yus yog neeg tub nkeeg. Tu tu siab ua luaj li tag os, lub neej moog ua ib leeg nyaab os puab os puab. Thaum taag kis Tub Lis lug txug, vim Tub Lis yeej hlub Dlej Ntxhee heev hab vim yog nam nkauj txhav qab txiv ntsuag txhav noog, ces txuj kev hlub thaum ob tug pib los yeej zoo zoo hab. Tub Lis los yeej hlub hlub Dlej Ntxhee kawg, yeej hlub hlub nam yau kawg li hab. Muaj ib nub Tub Lis hab Dlej Ntxhee puab txawm kib ib co ntseg nyob rau hauv qhov cub. Thaum Tub Lis kib ces tsw tsw ces ua rau Dlej Ntxhee nag tsis taug, ces Dlej Ntxhee nim ntuav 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 ntuav. Ces Tub Lis has rau Dlej Ntxhee has tas, koj niam Dlej Ntxhee, ua cas kuv kib cov ntses no xwb es koj yuav ntuav tag npaum koj li, yog ua cas na? Koj txiv Tub Lis, kuv tsis paub li hab os, tab sis lawm ib lub hlis ntau nuav kuv lub cev tsis nplaim li lawm hab. Zoo li kuv nkeeg nkeeg, kuv pheej nqhis nqhis ub nqhis nqhis no, kuv tsis muaj zug li, kuv tsis paub hab os. Yog kuv hnov tej yam dab tsi tsw tsw phem ces zoo li kuv xav xav ntuav hab xeev xeev sab heev li na. Ua, koj niam Dlej Ntxhee, tsis yog koj muaj me nyuam lawm los? Kuv hnov kuv niam lawv hais tias cov neeg muaj me nyuam mas nqhis ub nqhis no thiab, hnov tej yam dab tsi tsw phem mas ntuav ntuav no, ntshe yog koj muaj me nyuam lawm pob. Os, koj txiv Tub Lis, cas koj yuav has dlaag luaj li na, puas yuav yog li hov? Os, yeej yog xwb hos koj niam Dlej Ntxhee, xav kom yog hais tias koj muaj me nyuam xwb os. Os, koj mas has dlaag luaj li os. Thaum ntawd ces nam yau twb nyob sab ntawd, nam yau twb hnov taag lawm, nam yau paub has tas, mas luag muaj me nyuam lawm ces